Azul fell-awen. Mi yal tikkelt ma yili usenfar, yesɛa ayen qqaren la méthode technique, les équipes techniques. Ilaq kan ad nẓer belli di teswiɛt-agi ideg nella, akk tiliẓriwin yellan di ddunit tekkant s waṭas ɣef les équipes techniques-nsent. Ass-a, tamurt n Leqbayel tesɛa irgazen-is yellan deg wannar, sɛan azal meqqren. Di tazwara, ad d-mmeslayeɣ ɣef l'équipe technique. Akken d-yenna gma-tneɣ Ṣaleḥ, tura akka nesɛa l'équipe technique yellan di Tubiret, yeṭṭfen Tubiret yakk d Lburǧ. Nesɛa l'équipe technique yellan di Bgayet, teṭṭef Bgayet, Sṭif, Ǧiǧel. Nesɛa une équipe technique yellan di Tizi Wezzu akked Bumerdas. Nesɛa une équipe technique yellan di l'Europe, le siège-ines di Paris. Nesɛa une équipe technique di l'Amérique du Nord, yellan dagi di Montréal. Tuget n lɣaci-agi yellan di l'équipe technique sont des sortants de l'ISMAS, l'Institut supérieur des arts du spectacle et l'audiovisuel. Nesɛa wigad nniḍen, actuellement, zemreɣ ad ten-id-adreɣ, d nitni i yi-d-yennan, maɛlic ma tudreḍ-d ismawen-nneɣ, axaṭer d les jeunes yesɛan azal mliḥ mliḥ ass-a di l'audiovisuel. Ma nenna-d Nawfel, Nawfel d yiwen uqbayli ixeddmen di la radio Danemark. Ass-a ixeddem yid-neɣ di Paris. Nesɛa Sofiane, actuellement, d yiwen uqbayli yettekkin deg usnulfu Canal Plus Maghreb, i yellan tura ixeddem yid-neɣ di Paris. Nesɛa Yusef Skendrawi, yellan ass-a d yiwen uqbayli, c'est un réalisateur ixeddmen la chaîne locale Catalonia di l'Espagne. Wigad-agi d irgazen akk i d-yefkan awal-nsen, ass-a atnan deg wannar ad xeddmen i TQ5. Tagi d azal n l'équipe technique. Ladɣa ma tiliḍ tesɛiḍ imdanen yeɣran annect-a, d imdanen izemren ad xedmen, yerna mazal-iten tura akka ad xedmen di les chaînes privées. Xaṭer cak ma ad txedmeḍ lḥaǧa, ma ad txedmeḍ sselɛa, ilaq-as irgazen-is. Xaṭer tura ilaq ad nẓer belli la télévision di tmura medden akk d la qualité. D imdanen-nni yellan deffir tmacinin. Ma yella wigad-nni d imdanen yesɛan azal, la télévision-nni ad tesɛu azal. Nekni aḥric ameqqran d aḥric-a, les techniciens, nesɛa-ten deg wannar, yerna ɣran, yerna sɛan deg wulawen-nsen taqbaylit, taqbaylit, taqbaylit. Akken tettwalim, ur tzemmreḍ ara, mi ara tebduḍ la télévision, ad tt-txedmeḍ 24 heures sur 24 heures. Impossible. Nekni, la télévision, nenna-d belli mi ara tdimari, tesɛa 8 n tsaɛtin. 8 n tsaɛtin-agi, la diffusion. Umbeɛd nesɛa snat n 8 n tsaɛtin nniḍen, 8 heures, 8 heures, meɛna 16 heures, rediffusion. Meɛna ma tebdu la chaîne, ad tebdu 8 swayeɛ, umbeɛd 8 nniḍen, akked 8 nniḍen d aɛawed. Wagi nenna-d aseggas amezwaru ad tili la chaîne akka. Mi ara tuɣal meqqert, ad tuɣal d la chaîne ahat ara yawḍen 12 n swayeɛ. Ad nuɣal ɣer lprogram. Lprogram n la chaîne-agi, akken tettwalim, llant tedwilin. Actuellement, llant tedwilin, les émissions yettwaxedmen di tmurt. L'équipe yellan di tmurt, ass-a, tebda txeddem. Ɣas akka ulac tadrimt. D acu kan, tadrimt-nni neḥwaǧ-itt i wakken ad d-banent les productions-agi. Akken tettwalim, ahil-nneɣ, ad wen-d-nefk amedya. Mi ara tebdu wahil, yebdu s tezwart, ad yebdu s tugniwin, yal ass, d tugniwin n yal amkan neɣ tamḍiqt di tmurt n Leqbayel, u ad nemmeslay fell-as, c'est des capsules de 5 minutes. Anida ad nemmeslay ɣef umḍiq-nni, d azal n umḍiq-nni. Umbeɛd nesɛa awal tinebgi, d imusnawen-nneɣ i d-yefkan awal, am Maǧid Butmar, am Maǧid Ɛebdelɛaziz, am Saɛid Cemmax, am aṭas n yimdanen ara ɣ-d-ifken awal, d imusnawen imi ara nexdem iwakken ad ɣ-d-fken awal. Yal ass ad d-nessebgen amdan-nni u ad d-immeslay ɣef tiliẓri. Ad la pub, nesɛa les émissions amezruy. Actuellement, llan wid ixeddmen tamezruy, i ɣ-d-ifkan awal, ahat akka nefka-yasen ttiɛad di juillet, ata nebdu yid-sen tidwilin tumezruy, am Mass Yunes Ɛedli. Nɛeddi. Wagi d amedya i wen-d-nefka. Le programme-nneɣ nekni yebḍa ɣef yeḥricen di tiliẓri-agi. Aḥric imu nefka azal di tiliẓri-agi d aḥric n warrac. Acku d arrac i d asirem n teqbaylit. Ma yella ur d-nrebba wara tasuta tuzekka, ahat taqbaylit ad ɣ-truḥ. D ayenni imi nemsefham belli aḥric ameqqran i swayes mu ara nefk azal d aḥric n warrac. Yella daɣen weḥric s wazal-is d aḥric n tussna. Ass-a ilaq ad nẓer belli taqbaylit teḥwaǧ tamusni. Yal tameslayt tettaweḍ ar umaḍal, tettili di tqacuct s tussna. Ilaq ad d-nesbeggen belli taqbaylit-agi, tameslayt-agi-nneɣ, nezmer ad tt-nesseqdec di tussniwin, la physique, akk aṭas n yeḥricen i nezmer ad nexdem. Yella weḥric n yidles. Ass-a, ad nettwali di tiliẓriwin nniḍen, idles aqbayli, ay atmaten, rran-t d lfolklore. Idles aqbayli yuɣal ma d-nini aqbayli, ad d-nini ccḍeḥ. Ass-a, idles aqbayli mačči kan d annect-a. Idles aqbayli d tamedyazt zeddigen, d ccna n wawal, d amezgun, d isura, d tira, d asebgen inaẓuren-nneɣ. Ass-a, inaẓuren-nneɣ ulac-iten di tiliẓriwin nniḍen. Ma yella ur sen-nefki wara nekni azal wa ten-id-nessebgen, ass-a ilaq ad nẓer belli i wakken ad tawiḍ le prix Nobel littérature, ilaq ad ilint mmeslayent-d fell-ak tiliẓriwin deg useggas 200 n sswayeɛ. Amlet-aɣ-d aniwi amyaru aqbayli i d-mmeslayent fell-as tiliẓriwin deg useggas 200 n sswayeɛ. Init-aɣ-d acennay-nneɣ i swayes mmeslayen-d fell-as di tiliẓriwin azal n 200 n sswayeɛ. Mi ma yella tella tiliẓri-nneɣ, ahat nezmer ad nessaweḍ ad d-yas wass anida anaẓur aqbayli ad yawi arraz meqqren di ddunit. Iḥricen nniḍen, nenna-d belli tiliẓri, nesɛa des émissions économiques, aṭas imusnawen, ama di Marikan, ama di tmurt n Leqbayel, akked deg umaḍal i ɣ-d-issawlen, anida ad ilin d inebgawen-nneɣ, d imusnawen yettwassnen ass-agi di ddunit, xeddmen tadamsa, mi medden ur ten-ssinen ara belli d iqbayliyen. Nekni ad ten-id-nessebgen belli d iqbayliyen. Nesɛa aḥric n twennaḍt, akken twalam ass-a, tamurt n Leqbayel smesxen-tt, temsex. Ass-a, nekni, s la télévision-agi-nneɣ, s lprogram-nneɣ, anida nezmer ad nessaweḍ imdanen ad ssizedgen anda zedɣen. Nenna-d daɣen la télévision, le programme la télévision, anida ad ilint les émissions des affaires publique. Tasertit. Ass-a, tasertit tedda deg idammen n uqbayli. Aqbayli, mi ara d-ilal, yessen tasertit. Ass-a, tiliẓri taqbaylit, le programme-ines, les émissions-ines, ay ilin d timsal ara d-imeslayen ɣef wayen iḍerrun di tmurt n Leqbayel, ad teldi tiwwura-ines i kra userti aqbayli n tidet yesɛan deg wul-is taqbaylit. Anida daɣen, aṭas i walaɣ ussan-agi, akken d-yenna Racid At Ɛli Uqasi, ad ttmeslayen i wacu tiliẓri-agi-nwen 100% kabyle. Ayɣer i tefkam isem-agi n teqbaylit i tiliẓri-nwen? Ɣas nenna-d tiliẓri-nneɣ TQ5 i tmurt n Leqbayel, d acu kan, nesɛa yiwet n l'émission dagi, imu neqqar-as Timsal n Tmazɣa. Ɣas akken tiliẓriwin nniḍen yellan ass-a di Hotbird, ruḥ walit-tent s wallen-nwen, tiliẓriwin imaziɣen nniḍen ur sɛin ara le complexe, semman-tent ɣef imaziɣen-nsen. Ass-a, Ɛebdellah Agamistan, yellan c'est un journaliste di Paris, ixeddem-d une chaîne de télévision n Twareg, n Imucaɣ. Anida ulac-aɣ nekkni d Iqbayliyen di tiliẓri-nni. Tiliẓri imu qqaren Tumast TV. Tamacaɣt, ma d-nniḍ Tumast, anda llan waman, d amkan-nni d asemmaḍ. D acu kan, tiliẓri-agi tiwi isem n Tumast TV. D tiliẓri yettmeslayen s tmacaɣt. Anida atmaten-nneɣ imaziɣen infusiyen n Libya, xedmen-d la chaîne imu qqaren Ibran TV. D tamaziɣt n Libya. Nekkni, TQ5, d tiliẓri n Iqbayliyen. Ɣas akken, nesɛa une émission ad d-ittmeslayen ɣef temsal n Tmazɣa, anda ma yella kra yeḍra, nefka-yas azal 2 swayeɛ, ssaɛa u nneṣ, tiliẓri-agi. D wagi i d ahil-nneɣ, d wagi i nessaram, nekk d yimeddukal-iw yellan deg wannar. Nekkini ad kfuɣ kan ameslay-inu, xaṭer yenna-yi-d Racid ilaq ad d-tmeslayeḍ ɣef wannect-a. Yenna-yi-d Ṣaleḥ daɣen ilaq ad d-tmeslayeḍ ɣef wannect-a. Asenfar-agi n tiliẓri d yiwen usenfar yellan di tmurt n Leqbayel. Nekk d yimeddukal-iw nebda-t aṭas aya. Nerfed taɛkumt ẓẓayet. Taɛkumt nerfed-itt asmi neqqar deg uɣerbaz di l'ISMAS, l'Institut Supérieur des Arts du Spectacle. Akken ma nella, nella nxeddem di tiliẓriwin. Ama tigad n ddewla neɣ tigad n privé. D acu kan, mi ara nxeddem, à chaque fois, itettaɣ wul-nneɣ. Nesḥassef mi ara d-tafeḍ iman-ik ad tettkerrizeḍ u ad txedmeḍ di tiliẓriwin ara yekkaten am akken d win ay yekkaten yemma-k. Ad tḥusseḍ iman-ik belli d ulaqrar, ilaq kečč ara iḥebsen tiyita di yemma-k. Ass-a, ilmeẓyen-agi yellan di tmurt n Leqbayel umnen belli akken ma llan ilaq tiliẓri taqbaylit. D acu kan, ur zmireɣ ara ad d-mmeslayeɣ ass-a ɣef usenfar-a i d-nebda si 2012 almi d ass-a di Kanada. Ur zmireɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef wannect-a, ur d-ttmeslayeɣ ara ɣef wergaz, ɣef yiwen wergaz. Nekk s timmad-iw d imeddukal-iw, ahat lukan mačči d netta, ur nettissin ara amennuɣ ɣef teqbaylit. Lukan mačči d netta, ur nettissin ara belli amennuɣ ɣef teqbaylit ad yesɛu azal ma yella nesseqdec-itt di l'audiovisuel. Uqbel lmut-is, di l'hôtel Ɛemrawa, Ass-a, d inelmaden di l'ISMAS. Nemlal di texxamt-is, ass-nni, yenna-yaɣ-d sin imeslayen. Yenna-yak: "Asirem-iw ay arraw-iw, ay inelmaden-iw." Yeslemd-aɣ axaṭer. Yenna-yak: "Sḥassfeɣ imi ahat ad mmteɣ ur xeddmeɣ ara lfilm-inu ɣef Ṭawes Ɛemruc." Yenna-yak: "Ahat ad mmteɣ ur ttwalint ara wallen-iw une télévision professionnelle ad d-ittmeslayen s teqbaylit." Argaz-agi yesɛa azal mliḥ. Wagi d Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ. Ass-a, syagi, as-iniɣ i Dda Ɛebderreḥman, ɣas temmuteḍ, ɣas ulac-ik ur teḥdireḍ ara tignatin-agi. D acu kan, nufa-d irgazen i ɣ-yeldin irebbi, i yumnen s tikti-nneɣ. Wigad-agi nufa-ten-id di tmurt-agi. D irgazen n tirugza, n tissas, fkan-aɣ-d azal. Ladɣa tusin-inu nekkini ar tmurt n Kanada, 8 wagguren ayagi, ufiɣ-d belli tikti-agi, kra n win i tt-yeslan dagi di Kanada, iger-as-d irebbi. Ama d imdanen-agi i yi-d-yerran i nekk azal d usirem akked imeddukal-iw, setta imdanen-agi i ttwaliɣ ass-a zdat-i, daɣen bla ma ttuɣ kra aqbayli yellan di Kanada. Ama d tidukliwin tidelsanin i ɣ-d-yeldin tiwwura. Yal yiwet s yisem-is. Nekkini wa d-rnuɣ lḥaǧa. Daɣen, d leqhawi yellan di tmurt n Kanada. Sɛant azal d ameqqran. Axaṭer dinna, nekk i yecban d anaẓur, mi ara ruḥeɣ ɣer din, ttwaliɣ dinna taqbaylit. Mi ara mmeslayeɣ i yimdanen dinna, ufiɣ-ten belli ttamnen s usenfar-agi. Ihi ass-a, nekk ad wen-d-iniɣ yiwen wawal. Yeqqar-it yiwen wergaz deg Imceddalen, ad t-yerḥem Rebbi, wagi d Dda Musa Uɛmer. Yeqqar: "Duru duru, ad naweḍ 100 duru." Ad wen-iniɣ ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin, ass-a tazeqqa-agi teččur d imusnawen. Mi ara rreɣ akkagi ad waliɣ Dda Ḥusin Tulayt. Mi ara rreɣ akkagi ad waliɣ Docteur Yesli. Mi ara xemmeɣ akka ad waliɣ amdan iqeddcen ɣef tutlayt taqbaylit, Karim Ɛeccal. Mi ara xemmeɣ akka ad waliɣ yiwen uzamul, yiwet tmeṭṭut ixedmen aṭas deg wannar-agi n journalisme, Ǧamila Ɛeṭṭar. Mi ara tiliḍ kečč d ilemẓi, wa k-id-qablen yemdanen-agi, ahat ad icarrew uksum-ik, wa tamneḍ belli taqbaylit mazal ad tedder u mazal ad tedder. Semḥet-iyi ma yella ɛeṭṭleɣ fell-awen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.